Hello, hello. I dam kim tak hiam guai? Na mete tuni pen ei om thei teng, tuni bel siate khualzin ahih manin a maw, ei om thei teng khiam tuan lo ding hi hang mete. A pualam a om i om leng lut unla, phatna le biakpiaknate kipan zaizai dih ni ei. Nong lutlut kawm mai na maw? Biaksapna Lai Siangtho khat ka favorite mahmah khat sim nuam ing ei. Jeremiah 33 a neu 3-na mete, Topa'n kei nong sap leh kong dawng ding a, na theih ngei nai loh a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi ci mete. Topa tungah i haksatnate zong, i nuamna i dahnate zong Topa tungah ko le hang, Topa na ei i theih nai loh, i lamet ngam loh tampi thuphate ei a ding tampi a koih lai teng lak lai ding, pia lai ding hi ci mete. Hih Lai Siangtho khat pen ka deih mahmah khat zong hi a, note zong tha ngah ding ngum ing. Ina tuni pen a om thei teng dingkhawm ngeingai ni na, Topa tungah lungdamna zahzah Topa phatkhawm ni. Topa pen ei tungah ei a ding hoih den a mete, ei hoihna hang hi lo, ama ngitna pen ei a ding kicing den hi mete. Zingsang sim ni thak, khuavak thak teng ngahsak den. Ei kilawm hang, ei i man tawh i thalawh ding hi le bel mete, ei ngah zawh ngei ding hi lo. Ama hong piak ngiat, a khong piak ngiat tua i itna thuphate khatvei pahtawi khawm ngeingai ding zawn nuam ing. Zingsang ni thak khatvei pan kik ni. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten in nong guan hi, ka zapuai tung an nong lui hi, ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi leltak ka hiam, kumpi lian pen pan kei nong itna. Mitmu thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal teng zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi, khutte lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi, a tawntung in na kei tung na hoih hi. Hauna tawh lei thei hi lo, cingcing huih siangtho nong pia hi, guahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo, na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi leltak ka hiam, kumpi lian pen pan kei nong itna. Mitmu thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na gei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Hunte lamto in nang kong pia ding hi. Na hun khempeuh ka khut sung om cihcih hi. A tawntung ding a kei tung na hoih hi. Hauna tawh lei thei hi lo, cih Kha Siangtho nong pia. Hauna tawh lei thei hi lo, cih Kha Siangtho nong pia hi. Khuatui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa, hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel na ka hiam? Nong milian pen mah kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi. Na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Hunte lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cihcih hi. A tawntung ding a kei tung na hoih hi. Na hoih hi, Topa. Na hoih hi, Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Hunte lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cihcih hi. A tawntung ding a kei tung na hoih hi. Ka sum le ka puai telh thei Pasian. Ka sum le ka puai telh in nong thei hi. Gamlapipa, gamlapipa in ka ngaihsut nong thei hi. Ka omna Lungsimna hehpihna hawm hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong suahsaksate lamdang in lian lua ing. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laisa. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua ing. Sim zo ngei ding hi kei leh, leitung nong hoihna na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna hawm hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate lamdang in lian lua e. Lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh hong laisa. A sia pen nangawn hoihna tawh hong laisa. Nang le kei a ding na geelnate manpha in zai lua e. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua hi. Sim zo ngei ding hi kei, leitung nong hoihna na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna hawm hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna hawm hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Tua eite a ding hoih penpen hong tel khin Pasian mate, tua lo ngal i belh ding a dang om lo hi mate, ahih manin ah kong bel cih la tawh ama mainuai khatvei phat khawm, bia khawm lai ni. Lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buak hi. Pak bang el lawm ding nong nosuaksak zel hi. Siavuante damsak zawh loh natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. kisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen hong gelsak. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhelh ngei lo, kiam ngei lo lungitna. Siat le vei pan kei dong kei, sun le zan in kei dong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Oh, halleluiah. Topa na eite i siat i vei pan i nung i mai pan hong cing kem tena Topa tungah Topa. Tua Topa na ei ka theih loh lai na ngawh na Topa na ei a ding a hoih penpen nate gelsak tena. Eite i lamet ngam loh, eite i muan zawh ngam lohte Topa i muan nak le musaksak lai ding hi Topa hi. Tua Topa i lungdam zahzah khat vei Topa tung lungdam ko ina. Topa phat phat lai ding. Tua Topa mai Topa i belh ding a dang belh ding eite nei Topa. Eite i belh ding a muanhuai a muantak tua Topa bek hi. A tu vei ciang i lungkhamnate om mah mah. Siavuante damsak zawh lohte nangawn Topa na damsak thei a, i upna i up zahzah i Topa na ei tungah musak ding hi ci khat vei musak ding om lai hi. Oh, halleluiah, Topa. Nangmah in siavuante a dingin a si pen, Topa a ding a hoih pen a nong gelsaknate khat vei musak ding a thaksak ding tawh musak ding lai ta hi. Topa a dingin Topa na genna lianpi ka muh nai lo. Na genna lianpi Topa khat vei khat musak lai ta hi. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa aw kei, Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo, nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siat le vei pan, siat le vei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa, lungdam ung, na tate tuni ciang dong hong ompih na hih manin lungdam ung Topa. Na kammal Lai Siangtho Late nambat 91 sungah na gelh mah bangin ah Topa, nangmah hong bel ung ei. Kote i munkip muanhuai, ka muan ka Pasian Topa nangmah na hi hi. Kote ziah le vei panin hong kemin, sun le zanin hong cing hong kem tawntung, hong kemkhial ngei lo Topa, na min phatin om tawntung ta hen, pahtawi in om tawntung ta hen Topa. Tuni in na tate, ZACC pawlpi na tate hi tangah nangmah hong bia ing in Topa, ka kisawi tak uh ciangin nangman hong ompih ngiat lai ta in, na Kha Siangtho in hong ompih ngiat lai ta in, ka pai lam uh tawh kibang loin ka kal uh ciangin ah zong Topa, nangma kha thate tawh a dimsa in ah Topa, nangman hong ompih ngiat lai ta in ci-in ka neih Jesu min suangin thu hong ngen ing Topa ka Pasian aw. Amen. Biakpiakinn tu kik ni, i hunte chairman tung ap to ni. Kei bel chairman hi sam keng in ah, chairman te in ah khangno hun zaksakna tawh hong zomsuak pah in cih ciang, hong gen pak ning maw, mangngilh, ka phone mangngilh kha ka hih ciang a. En ah khangno hun gelna, maikal ciang khangno hun gelna tawh hong pan ning in ah, maikal ciang khangno hun gelna chairman hong sepsak ding pen Mu Mung maw, Tang Mu Mung hi in ah, Lai Siangtho lotnga hong simsak ding pen Dimdim, Kimkim, Mangpi le Jacob. Dimdim, Kimkim, Mangpi le Jacob maw. Tua khit ciang maikal pen Lai Siangtho simkhop ding pen Mangmuhna sungah hi ta in ah, Mangmuhna a lian 1 a neu 1 pan 20 makaihsak ding pen Esther maw, Esther hi. En ah tua teng gen nuam hi ning, lungdam peuhmah leh. Nupi lam pan om lo, ken hong zom ning in maw, chairman hi nai keng, kei zong thuzaksakna ding photphot lai cih khat kitheisak masa ni guai. In ah nungkal in hi leh i Lai Siangtho pen Jude mate, Jude pen a lian khat bek om ahih manin ah nungkal in zo pah cih khat hi in cin. Tun dena zong kigen khin i Lai Siangtho pen Mangmuhna a lian 1-na sung maw, a bup in ah tua hi in cin ah, home cell pen Pa Thang Suan Pau maw, Thangpite hi in cin. Tua khit ciangin ah pawlpi thunget ahih leh Pa Sing Suan Lang, Pa Langte maw, Nu Ciangte kiang hi ding hi ci. Tua kizasak hi ni in ah, maikal pen i pulakna hiam na thei kha lau hiam ah, lengla sia nei ding cih zong mate, tua zong kizasak khol hi ni in ah, sia ding pen Sia Nok Kam a cih maw, ei kiang zong pai kha ngel in cin, a thei kha lai zong om ni in ah, Sia Nok Kam ding hi cih zong tua a kitheikholsak hi hang e. Chairman ahih leh lengla sia i neih ciangin ah siaten hong len den ahih manin ah upate hi lo ding hi a maw, siate in ah hun hong len ding, hun hong sem ding hi cih tua kizaksak ding tua teng om. Lungdam e le. Naupangte man tai cil tua suk pa sawm. Khat vei in kah kik ding kei a. Ai ve naupang teng ding le, ding to la ken thungetna neihsak suak ning e le. Vanglian a minthanna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, Topa nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni zingsang hun pha tawh a sun hunte Topa nong zangsak a, Topa hunte nuamtakin ah Topa tutan ciang nong kalsuanpihnate hangin a tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tu-in ah zong Topa pawlpi i Topa mailamah khangthak ding, mual le suan dingte Topa nong piaksa tanote nangma kammalte tawh pantah dingin ah kithawi leuleu hi ing ei Topa. Nangmah a thakin ah tate thupha hong piaksak in Topa, pilna cimnate, aw, kalsim kalsim in ah a sinna uh sang pilnate ahi zongin Topa, aw, nipi ni ciang hih bangin ah Topa nangma thu nungtate sinsak zel in ah Topa, ka omnate uh ah nangmah in a thakin ah thupha hong piaksak inla, aw, naupang mimal kim khat ciat Topa, pawlpi a ding, innkuan a dingin Topa, muan pen, suan pen, zat pen hi ngiat ding leh Topa, nangmah in a thakin ah naupangte mahmah in Topa, nangmah hong muang hong suang thei pen in ah Topa, Pasian tampi om mah hi se leh Topa, nangmah in Topa a nungta Pasian a belhtak na hihnate a thakin hong tel nang un ah Topa, nangmah a thupha hong piaksak in. Topa Jesu Khrist khat min thu ngenin na khut siangtho sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Nuam zeizei mate guai tuni. Lau makaihte i zong inah, music tumsakte i zong inah, i lungdamna inah, suakta tak inah Topa i phat theih nading inah hong makaihte khatvei khutbetna pia inah pahtawi ziahziah ni guai. Amen. Nakpi tak inah lungdam hang. Tunah hunte a ban zom inah i paisuak ding a, a kizom inah tun teci panna sam ni na maw? Teci a pang nuamte na kiging un la. Teci panna khit ciang inah a ban inah hong pai dihte hong gen suk ning inah, tua khit ciang inah teci panna a zom tua suak hi ding hiang cih tua hong gen nuam ing e. Teci panna i hon khit ciang inah a kizom suak inah sum neisa tawh biakpiakna i nei ding a, tua Lai Siangtho simna le apna hong neihsak ding inah nupi chairman nu inah hong neihsak ding hi cih tua khit ciang inah tua sung inah sumte don sung inah la hong saksak ding Nu Nuamte Lawmta, tua khit ciang inah Pa Lian Lian hi ding hi. Tua amah hong man ciang inah a huam thungetna zom suak ding a, pawlpi chairman pa inah hong nei ding hi. Tua a huam thunget i man ciang inah hunpi i ngaklah mahmah mate tu i zak loh a sawt mahmah hi. I pawlpi vice chairman pa inah tuni kha an nasia tak inah hong vak ding ahih man inah i ngaklah mahmah hi hang cih zong i mun pan inah zasak phapha ing e. Tua hi ci inah hunpi zawh ciang inah tawpna la ding worship te inah la hong teel ding inah tua khit ciang inah tawpna thungetna chairman pa, i pawlpi chairman pa inah hong neihsak kik ding hi cih tua teng hong gen ning inah tu inah teci pang nuam a om bangbang mate suakta tak inah teci panna i nei ding a, tua khit ciang inah sumpi donna tawh zom suak ni cih tua teng a kizom inah samto suak hi pah ni ei. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai teci hong pang dihte. Halleluiah. Teci panna kihon sungah mate zani a la khat taih inah umangpi gen kha lo maw? Ahi hanga i teci panna ci dia hi a thulu pen nidang pekah hoih ka sak mahmah. Kawl la khat hin မမျှော်လင့်တဲ့ တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင် cih pen i kigin loh lai, i kigin khak loh laitaka i ni hong tum leh cih mate mual liam kha leng cih hi inah kigin kholh nading a genna la maw? Tua teci panna hun kihonna sungah tua sa hi ning ei. မနက်ဖြန်နေ့ဟာ ငါတို့မပိုင်ဘူးနော်၊ ဒီလောကကြီးဟာ မတည်မြဲဘူးလေ။ ရုန်းကန်ရင်းနဲ့ ဝမ်းနည်းထွားတွဲ မမျှော်လင့်တဲ့ တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင် စည်းစိမ်ချမ်းသာကြွယ်ဝနေဖို့ထက် သင်ဝိညာဉ်ရေးဟာ ပိုအရေးကြီးတယ်။ အချိန်လေးရှိတုန်းမှာ ပြန်ဆန်းစစ်ပါ။ နောက်မကျသေးခင်မှာ သေချာစဉ်းစား မိတ်ဆွေ။ အချိန်တွေက တရွေ့ရွေ့သွားနေပြီ။ အသက်ဝိညာဉ် ဆုံးရှုံးခဲ့ရင် ဘာနဲ့မှ ရွေးဝယ်မရ။ သေချာစဉ်းစားကြည့်ပါ။ တမန်တော်တွေ စိတ်ချပြီလား။ မမျှော်လင့်တဲ့ တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင်။ မနက်ဖြန်နေ့ဟာ ငါတို့မပိုင်ဘူးနော်။ ဒီလောကကြီးဟာ မတည်မြဲဘူးလေ။ ရုန်းကန်ရင်းနဲ့ ဝမ်းနည်းထွားတွဲ မမျှော်လင့်တဲ့ တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင် စည်းစိမ်ချမ်းသာကြွယ်ဝနေဖို့ထက် သင်ဝိညာဉ်ရေးဟာ ပိုအရေးကြီးတယ်။ အချိန်လေးရှိတုန်းမှာ ပြန်ဆန်းစစ်ပါ။ နောက်မကျသေးခင်မှာ သေချာစဉ်းစား မိတ်ဆွေ။ အချိန်တွေက တရွေ့ရွေ့သွားနေပြီ။ အသ Topa minthanna hi ta hen. Pulpit dungah gah lohna sau vei pian ena. Tua koi dan hiam aw, kai hong hi vat ei. Ahi zong, bangbang hi ta leh mate, Pasian in ah cidamnate hong pia in ah, a beisa hun ah mataw, pawlpi mi hi ta leh, pawlpi pan ahi zong, ko innkuan a ding a thu hong ngetpih, ka cinopna innkuanpih nu mate, a cidam lohna siavuan siamahte tawh kimu ding a, ki-at kikhei ding a, tua vai a thu hong ngetpih a kuamah ciat i thungetnate i biak Pasian in hong sang in ah, a beisa nipi a ni nih ni lai in ah, siavuante tawh kimu maw, ki-at thei ta in ah, noptuamna Pasian in hong pia, dam siangthona hong pia lai nadingin zong den ciang a huam thungetna ah a kuamah ciat in ah hong phawk lai un ci hong thum nuam lai in ah, tuni zong hong kikhawm zo kei lai tam maw ci ka nih uh a kidawng in ah, bangci na ngapna na ngap a leh leh pai kei kai ve ni e leh, na ngap ciangciang hi lo dia, na ngap khawl kei a leh zong hong theisak in la, mawtaw tung khawng hong ngak ve ci khawng, ahih kei leh ciah ding a kisap a leh zong cih dan khawng ka nih uh a kikum in ah, ahi zongin ah, Pasian in ah thakhauhnate hong pia maw, hong piaksak in ah, kikhawm ah hong pai kei kai zo in Pasian thupha hi maw. In, ki-at kikheynate aw bel, bangci dia, a lauhuai lua cihte om lo in ah, Pasian in ah hunte hong gelsak in, siavuan siamahte mah zong thupha hong piaksak in ah, hun lem tak mah tawh inn hong kileh kik thei maw, cidam tak mah inn hong kileh kik thei. Tun zong hong nungak mahmah ta. Inn sung khawng zong na khawng sem vava nuam pian ta in ah, a kikhamkham hi phot lai. Inn sung khawng zong ama sep ngeite hong sep kik zawh lai nading zong maw, thakhauhnate bia Pasian in hong piaksak lai nading zong thungetsak lai un ci le, a tawpna ah thu hong ngetpih a kuamah ciat i bia Pasian in ah thupha hong pia hen ci ko mau i ka thungetna hi, lungdam ei le maw. Sum dong dingte a mai-ah hong pai la, sum piapna ken hong nei ning maw. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Nget in, ne in, a kekseuh theihna, gutate in luh in a guk theihna ahi leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna munah vantungah note adingin khol zaw un. Sumpite ap ni maw. Lungdam ung Topa, nangmah hong bia dingin ah tuni thawhkik ni zingsang hun phate hong pia in ah, ka pumpi kiam bek hi lo in ah, sepna bawlnate pan hong piak sumpite, sawm a khatte pan kipan ci piaknate hi leh Topa, nangma khutkuak muanhuai sawh ngap kik ung. Topa, hih sumte thupha hong piaksak la Topa, nangma minthanna kha tampi tak nang kiang hong tun sumte hong hisak in ci-in ah, Topa Jesu min suan na khut kuah muan suah apin a hehpihnate kong ngen uh Pa Pasian aw. Halleluiah. Ko zong Topa in sep theih loh nei lo cih tawh Topa min phat nang nei nung. Topa a ding. minthan lai ta hen. Ken zong Kawl la khat maw, ဘဝရဲ့သီချင်း, ဘဝရဲ့သီချင်း ci-in ah, hih pen kei ဘဝ a gen hi lo mate, hih leitung mite ဘဝ, Lai Siangtho thugen siampa a gen dan a mate, hih i nuntakna thu pen a atna thu hi na mate. Ei mihingte pen hun om lel mate tuni bel. Siate khong om le bel i lasak khit ciang a khiatna gensak le gen nawn lo ding ka ci hi na, ka tel zah gen mai ning. Kicing lel in teh ka gen theih bangin ah, a kei le U Lun in ah, sakapian khong sepsak ding ni am maw. Na Yangon tute pen nang deuh kei deuh pian zaw hi ciang a. Mate hih mihingte pen i nuntakna pen mate hih zingsang bang ci. Kisuak in ah mate i suak ciang a kahna tawh kisuak, i kahna mah tawh mate ni kitum mate in ah i nuntakna i ciah tante ai ci kipei, i nuntakna sungah i upna tuamtuam, biakna tuamtuam ahi zong a, i ngaihsut dan a kibang lo teng maw, kici ki-om ngeingai in ah, ei pen ei i upna tek, ei i pumpi deihna, i duhhopna bekbek, tua teng tawh kikal suansuan mate. Ahi zong a Pasian kammal pen leitung pian mah kipan pek a, a kammal van le lei a ci a kisia zong a tua kisia lo ding kammal om mate, tua pen a umte pen bangci ding hiam, ထာဝရအသက်. In ah, mate ei mihingte i hanciamna, i hihna bang, ei hih zawhnate pen a mawk napi hi ci tua lai hi mate, ဘဝသီချင်း ci-in ah kei ဘဝ hi lo, mihingte ဘဝ hi mate. ရှင်သန်လည်ပတ်ခြင်း ဒီစက်ဝိုင်းမှာ ရောင်စုံတဲ့ ဝါဒများနဲ့ ဆာလောင်တဲ့ ဆန္ဒများ ဖြည့်ဆည်းမယ် လူရဲ့နေ့ရက်တွေ။ ငိုသံဟာ နိဒာနဲ့ နိဂုံးပါ ဒီခန္ဓာ အိပ်မက်တစ်ခုလို ရေသံတွေ ရှိတုန်းလဲ သတင်းကပါ ကြိုပြီးသိနေနေတယ်။ လူကြိုးစားသမျှ အနတ္တပါ ကြွေးနွမ်းတဲ့ မြက်ပွင့်လေး အမူလေးနဲ့ မနက်တိုင်း ကရုဏာသစ် အို ထာဝရအသက် ယေရှုရှင်။ ခိုင်မာကျောက်သားများ ပြိုလဲကာ ကြယ်စင်တွေ ကြွေကျပါစေ။ ကမ္ဘာမသိမီ ရွေးနှုတ်ခဲ့တဲ့ ကတိတော် မယိုင်လဲပဲ ပြည့်စုံ။ ငိုသံဟာ နိဒာနဲ့ နိဂုံးပါ ဒီခန္ဓာ အိပ်မက်တစ်ခုလို ရေသံတွေ ရှိတုန်းလဲ သတင်းကပါ ကြိုပြီးသိနေနေတယ်။ လူကြိုးစားသမျှ အနတ္တပါ ကြွေးနွမ်းတဲ့ မြက်ပွင့်လေး အိုမူလေးနဲ့ မနက်တိုင်း ကရုဏာသစ် အို ထာဝရအသက် ယေရှုရှင်။ piangsak ta hen. A huam thungetna nei nuam i hih manin ah thungetna lunggulh a pulak nuam khong i om khak a leh, pulak thei maw? Ina tua laisantak i theih mah bang i siate khualzin maw? Tua tak ciangin ah pawlpi na bel tua laisantak biakinn hih pen a nuam lo hi lo in ah hih pen nuam mahmah napi in ahi hangin ah eima min mahmah tawh bang lo khat i hih cianga an khong i nek ziahziah theih ning cih khat kilunggulh in ah en zel in ah et, ka et zelzel teuh pen inn dan pian khong na na hi zel in ah ei a dingah i paking ding khong lem lo ahih cianga nusia zel maw? Tua i ciah tua zong pen thungetna a kuamah tek in zong i phawk ding khat hi in cin. Tua le tu laisantak in ah siate hong gengen sa mah banga, U Seng Huan tawh mission ah maw, mission vai ah amah tawh kizom lai tua pen i pawlpi tanga maw, khasum piak khat tua zong i phawk ding. Tua hi in ah siate om loh mana a huam thungen ding, a huam thugen cih bel hi keng in ah, a hiang ah hih dan a thunget, koi ci ding a thunget ding cianga thunget pulakna khat, Pasian in ah hong pia takpi cih maw, den a nang pu in ah vunga ding gen, tungtawn a, tua le ka phawk ka tangval lai 1984 kum hi in ah, 83 kum a pen kei, CCOC ka pai lai bel Tidim Tonzang lam pai in ah Lamka lam dong maw, Imphal dong kong va pha ngei ing. In ah, in ah 84 kum cianga Paletwa hong paisak e. Tua Paletwa ka pai cianga tua lai-ah ko palai li le nga khong le, ka makai uh Neta Wan Khan maw, sia khat tawh. Amau pen Paletwa pawlpi pen kumpi nasem pian vive tam in ah, nipi ah ni thum ni ta amau ko i tun ma khong pek a, Sia Lam Cin Thangte om lai pek a, na zat hiam thei keng, bang hun a zat hiam thei keng. Ko ka tun uh cianga nipi ah ni thum ni pen a om peuhpeuh in ah, thunget khopna nei e. Mission a ding mah, pawlpi a ding mah, mimal a ding. Tua dan a ka thunget laisantak a sermon luan lo ka ia, tua thunget tenpia hong gen nuam lua kai ve, ka tangval lai thu phawk vat kai cianga. Tua pen thunget kitenpia in ah, ei mi khat bang in ah bang ci hiam cih leh Paletwa pen thokang la tam, ni la sa, guah la zu, khuahun nuamsa lo lua mahmah ahih cianga, mang ka man nuam in ah ka mang in ah lawi khat in ka inn hong si tuk hen la, inn lawi bek tai zaizai mu nuam ing ci e. Tua pen ken a khiatna thei pha khet lo tong gen laisantak a. Tua tak cianga tua pen a bang a cih leh Paletwa ut nawn lo in ah, i gam lam khong amau kumpi nasem ahih cianga, a piang kawikawi ahih cianga, Paletwa ut nawn lo ahih cianga tua Paletwa tawh kilawi nuam ing a cihna na hi zen in ah, ken tua dan a mang khong ke cia, kei bang thei pak vet lo e. Mang ka mang in ah ka inn uh pen bel lawi in hong si tuk ding in ah, inn sung pan a inn lawi bek tai khia zaizai ding cin. Tua pen aman hong gen lai a, kei bang tel pak lo na hi hang a, Paletwa lawi nuam lo tang cia, a thunget tenpia lawi na na hi. In ah tua le nupi khat in ah thunget tenpia tampi tak om tua tunga maw. In ah, nupi khat in ah mai nipi ni ciangin ah amau pen Khamtung lam pan mah hi a, kumpi nate Vuanthan a, Vuanthan ci mai in ah Kawlpau mah tawh maw. In ah kumpi nasem ah Paletwa hong tung thakte ahih cianga e, a innkuan vua cina ngeingai in ah nipi ni ciang kikhawm nuam ung ci in ah, a pa pen bel kumpi nasem, a zite, a tate pen bel amah mi khua cia tate uh sangkah ding ah tua bang ta a innkuan uh a lal hi in ah kumpi nasem in ah mai nipi ni ciangin ah hong tung ding nipi ni ciang kikhawm nuam ung, ka cidam nang thungetsak un ci in ah. Tua banga thunget tenpia tampi tam, kei bang ka khatvei ka tuah masak lam ahih cianga e, a kigen tuamtuam ka bang zang lo bang san ka ciamteh thei kia hi in. Ahi hang a nipi ni hong tun tak, amau i ciah khit tak cianga ko teng khempeuh lum hun nai lo ahih cianga tawmvei den a thunget tenpiate kua teng kua teng na kingetsak a ci in ah, kei bang in ah pen bel ka zak ka tel pak lo cia tua lawi mang man nuam bang pen bel a mang in ah lawi khat bek in ah lawi nih la thum in ah inn si tuk hen ci a thungetsak in ka va ci, ci kai na bia ka cia na. Tua dan a kigen in ah, ahi hang a ka vekpi uh a ka kigengen uh leh mai nipi ni ciangin ah hong kikhawm nuam uh a ci pen i thunget tenpia pen kuamah man ah phawk kha lo dan kai ve uh a. Tua nu thungetna pen, nang na ngetsak ia, tua la ka phawk ngen kha lo mai ve ni ci ci in ah, ko teng khempeuh bang pen kisuang kei, amau la ciah khin ta maw, ko pen a lum ding hi ta. Tua cianga a laisai mawk peuhmah ci in ah, a hiang kuamah keng gen kei ni maw, kici lel in ah lum e. A nipi ni hong tun tak cianga teti khanna hun hong kihong in ah, tunung nipi ah ni thum ni, ya, CCOC palaite le, ya, siate mai ah, Topa kiangah ka lunggulhna nipi ni ciang kikhawm nuam ing ci-a thunget ka tenpih a, amau hong thungetsakna tawh tuni en in ka pasal dam hi, ka ta dam hi ci-in ah, teci hong khan mawk in ka laisai, ei la ngetsak peuhmah lo. Aman ah, amau kiangah thunget ka tenpih a leh tuni hong kikhawm zong ci, teci khan lailai. Tua tak ciang ko teng khempeuh, ko CCOG palaite hong pen kun pian he a in ah, lungsim khat bel nop het lo e. En lah ngetsak kha mahmah lo, en lah aman lah amau ngetsakna tawh ka thungetna ka ngah uh hi ci pong mawk in pen bel, ka i ci ngaihsut tak ciangah, aw, thunget i tenpih a cih pen mihingte kiangah i gen hangin ah Sia Thawng Nawn a bel thupha bel, thupha in gal nei thei ci-in ah, gual tungtuanna kiphatsakna vai khawng bel ahi leh thei khang in, ahi hangin ah tua dan a damlohna vai, Topa lunggulhna vai, tua tak ciangin ah, lungkham takpi in ah, koi ci ding ah, lungsim kitamzan takpi tawh i pulakte pen Pasian mai-a nasem, Pasian mai, tua tak ciang mi siangthote mai, mipite mai, i pulak pen Pasian in ah na na za hi cih pen ken dam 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 a, a kum bang a pei khit ciangah tua thu pen hong suaksuak ciangah tel sansan pan e. Tua hi ciangah aw, Pasian kiangah lungsim takpi tawh i kohte, Pasian kiangah lungsim tamzan tawh i lunggulhnate pen, Pasian in ah hong kingetsak ta kei leh tua i koh limlim pen a ngen khin dan in ah Pasian in hong sang hi ci. Tua bang kei bang a thakin a phawk kik ing. Tua ahih manin ah Pasian tungah i lunggulhnate le i lametnate pen thupha ahih leh mi laka pulak ding, Sia Thawng Nawn thupha in gal nei thei ci-a thupha sanna khawng tuamtuamte bel thu tuam ci ni. Ahi hangin ah hih banah lungsim kitamzan a maw, lungnop lohna bang vai tuamtuamte Topa kiangah i pulakte pen Topa in za takpi hi cih tua teci khanna kawm le tua phawk vat ka hih ciangah, thupha thungetna tenpih a ciangah i thungette Topa in a ngen, kingen kha tak kei leh Topa in na na pia veve hi cih le tui-a ka mu maw. Tun 84 kum pen cin tun tam mahmah ta, eng tu dong tua pen phawk zelzel e. Ina ka phut khak thu khat hi cih maw tua. Tua le tuna thu ngen i pawlpi a di phawk bangin a ngen in no zong na phawk bang na ngen un la, ken zong hih panin a gingkhia na ka phawk bang ngen in thunget kipan ning. Vangliatna minthanna ukzawhna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, zan khuamial hunte sungah ko na tate misi bangin khua phawk loin lupna tungah om hi ta mah le ung, na thawhkik ni nipi ni zingsang hun hoihte a cidam takin nong khanglosak a, maban tuamtuamte zong Topa nong zom theisak ciat a, tua banah tusun tuhun tu laisan takin ah zong hih nangma biakbuk siangtho sungah nangma mainuai Topa aw, pawlpi aitang in ah hong kiko thei ka hih man ka lungdam hi. Tu laisan takin Topa nangman pawlpi kum 14 ciang bang nong kalsuanpihnate hangin ah ka lung uh dam mahmah a, tu-in ah zong Topa aw, na tuucing ahi ka siate vai tuamtuam tawh khualzinnate hangin ah Topa hih lai om lo hi. A om omna Topa nangman na kembit inla, cidam takin ah inn lam hong tun kik dong Topa nong khang kik ta in. Topa Pasian aw, pawlpi in komau tang dingin ah Topa khamangthang man ding le Topa aw, Kawlgam ah missionary a ka kuansak uh hi U Seng Uan, Topa aw, nangman thupha hong piaksak inla, nangma thu nungta pulakna Topa Kha Siangtho in na makaih inla, Kha Siangtho in ah Topa aw, komau tangin ah Topa khuankhia ahih manin ko teng i thungetnate Topa in ama tungah thupha hong piaksak ta in. Tua banah Topa aw, nangmah biakbuk ding kote i ai mahmah tawh Topa, komau min mahmah tawh ko a ding biakinn khat Topa aw deih hi ung. Topa aw, ka zon zel uh hangin kote deih dan Topa aw om thei nai lo ahih manin, kote in kote a dingah a hoih takpi a thei lo ka hih manin Topa aw, kote a dingin ah a hoih mahmah khat Topa, nangmah in ah a sawt lo takin ah ka ngah theih ding uh lampite zong hong honsak lai ta in. Tua banah pawlpi sungah Topa a dam lo, a hat lo, a ngap lo, kong phawk khak lohte ahi a, kong phawk khakte ahi zong Topa, omte khempeuh zong nangman cidamna, thahatnate hong ngahsak inla, nungkal ni nih ni mahmah in ah zong Topa aw, na tunu Hau Sian Vung, Topa pumpi dam lohna hangin siavuan siamahte tawh kikhei kibawlin omnate Topa nangman thupha nong piaksak a, tuni in ah zong Topa aw, ama ngap khomkhom in ah na biakbukte ah zong hong tung kik zo ahih manin Topa, nangma hoihnate ka mu uh a, nangma tungah lungdamna kong puak uh hi. Topa aw, thathakte hong guatsak lai inla, a khangno lai thate, a nungak lai thate a ngah kik nading le a sep ding, a bawl ding, a hih ngei, a bawl ngeite cidam takin ah innkuan ma Topa a pang kik zo baih dingin ah zong cidam suakna le thahatnate nong piaksak nading zong na hehpihnate hong ngen ung. Tua banah Topa, pawlpi mi sung panin ah Nipi ni na a sem, Nipi ni nangma biakbuk ah Topa aw, a pai man lo, a pai nuamte Topa mailam hunah Nipi nite off day a ngah nading ahi zongin, Topa aw, biakinn a lunggulh lote in biakinn hong lunggulh theih nading ahi zongin, mihing tha tawh le kamsiam tawh Topa kizot zawh hi lo ahih manin, Kha Siangtho in Topa aw, nangman na pawlpi mite Topa a lungsim sungah lawpna hong guan inla, thahatna hong guan inla, nangmah lunggulhnate hong guan ta in. Topa aw, kong nget dinga a kilawm, nong piak dinga na koihsa thupha tampi tak kong nget khak loh om ding hi. Hihte khempeuh zong Topan kong nget khak loh hangin nget bangmah in hong pia inla, kote ka ngaihsutna ahi a, ka kampauna ahi a, ka gamtatna ahi zongin nang tawh a kilawm lo, Topa aw, nangma deihdan ahi lo tampi tak om kha thei ding hi. Hihte khempeuh zong Topa nangman mawhmainate nong piak banah, mailamah ka nuntaknate uh Topa, nangma deihna bangin ka nuntak theih nading uh, nangma deihna bangin ka kampau theih nading, ka gamtat theih nading un Kha Siangtho in mimal kim mahmah cimnate, pilnate hong guan inla, nangma thu mahmah Topa aw, an duh tui duh in bangin duh in, nang mahmah hong lunggulh den na tate mimal kim pawlpi mite hong suaksak ta in. Tuni tan ciang Topa nangman nong piak thuphate ah lungdam ung. Ka neih lai ka mailam, nangma kiangah Topa aw, ka kha nong lak ni tantan ka nuntak lai ka maban khempeuhte nangman mimal kim nong makaih tawntung dingte utin, nong piak thuphate ah lungdamna thu ko kawmin, hih thu teng Topa Jesu min suang kong ngen uh hi, hong sang in Topa Pasian aw. Amen. Ai ve, a masa pen in ah Topa hehpihna phat masa hang. In ah nungkal, nungsung ni nga ni maw, Sani ni, Sani ni nitak in ah, hiah khangnote hun ah, hun pia in ah tua order khat ngah ka hih ciang a sausak lo ding cih maw. Hi in ah nupite pen a kam uh ken zang thei mahmah in ah, hiah ka behnu sanggamnu khat in ah, la khawng sa leng lah aw khawng ling khol kei ven ah, inntek thuzaksak khawng gen leng aw khawng ling dalhdalh hi ua ci. Tua dan in ah Pasian thu pen a mai pan a gen ta, a nung pan ui phan leng nuam in, en a mai a gen di leng kicinna nei lo ih tak ciang a i kisuanna tam maw. Tua ahih manin ah a gen khialh khawng, hih khialh khawng om leh a gen nop tua hi zaw inteh ci a hoih lam ah i na lak ding tua pen a masa in ah kithum nuam hi hang. In Pasian thu gen nading in ah hih pulpit ding ah, hih pulpit tung a din theih nading in ah, mihing lam pan in ah mite dan in ah Pasian na ka sep tua hi ei, ka sinna tua ciang hi ei, ka neihna tua ciang hi ei, pilna ka sin tua ciang hi ei ci a ka gen ding om ta kei leh, i pawlpi siate i deihsakna le pawlpi upate i deihsakna ahi zongin ah pawlpi mi mai-ah a Topa kammal pulak thei limlim dingin ah Topa in dingsak ahih manin Topa min phat hi hang. Bang hang hiam cih leh pulpit siangtho sunga Topa kammal gen ding pen i ut mahmah hang a ut khempeuh in ngah lo citciat uh hi. Tua ahih manin ah kei bang siapa in hopih ni in ah sia a dang khat a sin zaw deuh cih dan khat om leh ut sing e a ci hi in ah. Tua ciang Pasian nasem zaw deuh zong mi tampi tak ei sung om lai dih vaw, Pasian thu tawh kisai ka cih leh hi lo e. In ah, khangluite in ah simbeng zong kim citciat tangzang kiguang a cih bangin ah na khat peuh mipi lakah ding dingin ah i kikim citciat hangin ah lampi khat tek Topa in honsakna om hi ding hi ci-in ah, church sung na na sim ding a, tua thu tawh kituak kilawm na sak khat na na gen ding cih tak ciangin ah kei zong gen ni a kipan na sim in ah ka na sim tak ciangin ah youth sungah pen thu na tam simsim in ah a thute khauh pai thei mahmah in ah ka sim leh In kei a tawh na kituak bilbel. In mihawm thawhna ahi zongin ah, tua ciang a tuamtuam Topa hangin ah, Topa a langpan mite, Topa thu a mang lo mite, bawlsiatna tuahna Sodom le Gomorrah cih khawng ahi zongin, tua khit tak ciangin ah, vantungmi le vantungmi, vantung galkap sung pan a lianpenpa le Satan i kam kinialna cih khawng ahi zongin ah na na om to in, Michael in ah, Satan kiangah, ken bangbang cih kei ning, na gamtatna luheknate Topan thei hen ci-a a na dawn het lohna cih khawng na ki-at toto in, tua teng khawng ka sim toto tak ciang bang phawk kha ka hiam cih leh, na hoih sepnate ah langpanna hawmthawhna a na om hi ve cih khawng ka lungsim ah om in, tua sungah bang gen ding ka hiam ci-a ka ngaihsutsut pen a masa pen in ah, Mosi te khawng zong, Enok te khawng zong cih khawng zong ka lungsim ah om in, Mosi bang Topa na hopih tak ciang na khut sungah bang om hiam ci-in dongin, kei kiangah kidong vat hileh ka mai-a ten leh dot dih leh na khut sungah bang om hiam ci sai leh maih ci kul pian ding dan khat hi na. In ei a i tawite pen na sia khol lo ci ni. In ahi zongin ah cih khawng, tua khawng hoh gen ding ka hiam aw ci-in a ngaihsunsun. Tua ciangin ah ciang tawh kisai Topa na a zatna tuamtuam om in cin, khut sunga van tawi khempeuh pen Topan zang thei cih khawng ahi zongin ah tua gen leng a hoih tam ci-in a ngaihsunsun, ka ngaihsutsun leh, tuate pawl sia dang tampi takin zaw gen sam ahih ciang, mi kimin na thei mai ding hi ve aw, mi kimin zaw zak un a tam dih ve ci-in tua ciang ngaihsun leuleu in, bang gen leng a hoih tam maw ci-in a ngaihsunsun kai ve. Jericho kulhpi i dal, kulhpi pen, Topa na ni sagih a kimvel khit tak ciangin ah mipite pai nadingin ah Jericho kulhpi pen kicimsak a cih pen ka zak ngei thu khat ah, kicim hi lo in ah Topa vantungmi in ah hentumsuk ahih manin ah mite zang lai a paisak hi a cih, tua hoh gen ding ka hiam aw ci ngaihsunsun. Ahi hang tua zong siate gen sam ahih ciangin ah gen dah mai ning e le ci khal leuleu. In tua cianga gun gei-a kisuan singkung cih khat ka lungsim ah om leuleu maw. Thu tampi tak na ngaihsun dan kai ve. Kei khoma ka cin lo hang maw. In gun gei-a kisuan singkung pen gah pha mahmah a cih, a hiang zam in ah mite na beel in ah cihte gen ding ka hiam aw ka cih leh, tua tawh kisai zong ka na et kawikawi leh tampi tak na kigenna mu. In tua tak ciang tua gen kei kik ning ei ci khawl leuleu. Tua ciang lei tawh kisai, lei tawh kisai, kizopna tawh kisai gen ning ei le ci. A na sa kei penpen kizopna gen dingin ah, a aw tom penpen le mi tawh kizopna lamah siam lo penpen in tua ka gen ding kilawm kei ei le ci khawl zel kai ve maw. In tampi tak ka khawlna sungah bang gen leng hoih mawk ding ahia ci ka ngaihsutsut leh, na khat peuh i nek tak ciangin ah a hawng kikheh lo, kisawp lo in ah kine het lo hi ve e cih khat ka lungsim ah om. In tua a hawng i kheh khit tak ciangin ah tua a sunga a om pen kine in ah lim i sak leh kine in ah lim i sak kei leh kine lo hi ve e cih khat ka lungsim ah om in ah, tua thu tawh kisai in ah, mipi a dingin ah, i nuntakna kikhehkhia leng a sunga om pen Topan a duh hi. Mate, cih khat tua khat gen nuam sim kaih cianga, laibu ka simsim, ka simsim a, ka na zon kawikawi leh, Israel paite na Topa Jesu hankhawng va pai ding na uh tak ciang, Topa Jesu i han sungah a kitunna puanza na mu kha uh tam cih khat ka lungsim ah om in, a hiang dong kei ning in ah. Na na ngaihsun un la. In tua puanza tawh kisai lai-ah ka sim khak ngei, 1988 lai a tangthu a kigen khat, tua tawh kisai in ah Pasian thu tawh tua themkhat gawmto leng hoih ding hi ve aw ci-in ah tua ngaihsun in ah, tua tawh kisai hih Lai Siangtho siapang piakna tawh kituakto kawmkawm ding in ah, a Lai Siangtho mun bel den lam ciang, a nunung lam ciang sim ni in. Jude sung teng khempeuh mi kim in ah i siate hong sim ding a hong piak ahih manin ah, ni nga ni, Sani ni in a sim to khin leh i makaite in zong tampi tak hong hilh khin ding ahih manin ah, tua tawh kizawi tawn deuh khat gen leng cih khat ka lungsim ah om in ah, tua sung in ah, tua i gen ma deuh in ah ci mai lo dia maw? Khat bang thu khat gen nuam i hiam cih leh, lai khawng mu mialmual tak e leng sim mualmual pong ning in maw? In ah, ei thu um mite pen a taktak in ah kha sungah a nu le a pa cih a ki-om lo hi in ah cih khat. Tua ciangin ah a nu le a pa om lo banah ei pen Lai Siangtho sungah tamzaw kiatna mo dingte hi hang. Mate, zipi pang pai ciang cih khawng ahi zong, mopi pang pai ciang cih khawng ahi zong genteh ding i tak ciangin ah mo a na om tak ciang, mo a i om tak ciang i teekte inn sungah i khitui a luan loh nadingin ah bang kisam hiam cih khat tawh pan nuam hang mate. In ah a thu in ah mo cih tak ciangin ah i pianna inn ahi lo, inn dang khat a va pai a va teng ding i tak ciangin ah na inn ahih loh lam phawk masa lecin tua hileh na teekte tawh kilem ding hi cih mate. I teekte tawh kilem ding hi hang. Hih na paina mun, na mo thakna mun pen ei i inn, i pianna inn hi lo, i nu i pa, i leitung nu le pate inn hi lo in ah tua i mo i pai nading pen, i mo pai nading i pasalte inn pen inn dang khat ahih lam phawk masa leng cih tua thu masa khat ah gen nuam hi hang. A nihna ah khialhna, mawhna khialhna khat i bawl khak tak ciangin ah i pianna i nu, i leitung nu le pa i kianga i khialh bangin ah, hehpihna, telsiamna cihte sungah, maisakna cihte sungah a buai loh nadingin ah, na manawhna sungah na khialh loh nadingin ah, na manawhna, na teekte inn sungah na khialh loh nadingin ah kidawm takin gamta khilkhial lecin, na teekte inn bang ci hiam, amau bang sem a bang kalsuan uh hiam, amau bang zui uh hiam cih en lecin, na khitui luanna, na maizumna ding panin ah kipelh ding hi teh, kipelh ding hi hang cih tua a nihna i gen nuam hang a. Tua khit tak ciang a thumna ah thuneihna le lametna na inn sungah na neih hangin, tua na manawh ding inn sungah nang pen thunei pen ding hi lo, thunei dang khat om hi cih na phawk kinken nak leh tua inn sungah na maizum in ah, na nuntakna haksatna tuak ngei lo ding hi teh cih tua khat, mo le teek kikal thu ah tua khat i ngaihsut toh khop dingin i deih a, i gen nop thu taktak in ah, hih bang thu i gen tak ciangin ah bang gen nuam i hiam cih leh, ei pen mo a a va pai ding, vantung gamah biak Pasian inn sungah a va lut ding i tak ciangin ah, i leitung ngeina, kihazatna, ki-elna, kihuatna, mawh kimaisak lohnate i va ken sawm le hia takah i khitui luang ding cih pen i phawk gige ding. Bang hang hiam cih leh aman hia sungah tua teng zang lo ding ahih tak ciangah, hia sungah kipai kha lo ding cih hi photphot ahih tak ciang i khitui luang ding cih tua i ngaihsut masak penpen dingin ah tua gen masa leng cih tua lunggulh hi hang. In ah Jude Lai Siangtho a lian 1, a neu 21 le 23 kikal ah, i Topa Jesu Khrist in hong hehpihna tawh nuntak tawntungna hong piak ding na ngak kawmun Pasian itna sungah na kip un, ci hi in ah, 21na. Leitungah i nuntak sung, leitungah hu i san sung, Topa in ah hu hong kop sungin ah dena, hiah mahmah in lasak mate. Hun khat ciangin ah i nuntakna hong bei vat kha hi zenzen leh a cih tua tawh kizom kawm dingin ah, ka lungsim ah a na om giugiau hi in ah, ka thugen ma pek a, in ama la hong sak tawh kituak to lian ahih tak ciang a, a Kawlpau in hong gen mai ding ka hiam ah. In i upmawh loh hun laitakin ah, i nuntakna khawng beivat zenzen in ahih leh tua lai-a mo thak ah i va teng kha ding hiam mate, i teekte in ah hong kila kha ding hiam cih pen ngaihsut kawm ding a, a thu ngaihsut huai mahmah khat hi in. Mihingte in ah hih ci-a i dam litlet cianga a si thei ding le a bei thei dinga kituat het loin nungkal in ah ka lawmnu in ah nasepna pana innkuan group ah lai ngat vatin ka la lawm tuni hong paisan dektak ing ei hong ci vat e. A lamawk a pai lo nai vele lai nungat lai vele. Na pai hi lecin lai ngat lo dih ve cin cih khat ka lungsim ah ngom e. Ahi hang tua lai a at ma in ah bang haksatna tuak hiam cih khat om ahi ve mate. Tua ahih tak cianga hih leitungah haksatna tampi i tuah laitakin Topa i paisan kha ding hiam tua lai i khakkhak ding pen lauhuai mahmah mate. Law Topa kei nang kiangah hong tung ing ei ci ding maw? Ahih kei leh Topa kei tua lam na pai ning ei ci ding i hiam maw? Tua khat i nuntak sung i ngaihsut i phawk ding in ah tua lunggulhhuai sa mahmah ing cih tua i Lai Siangtho simna a masa tua gen masa ni in. Dena ka thugen hong zomto kik leng in ah, tua puanmong puantep tawh kisai pen koi ah om hiam cih leh a masa hun lai in ah 1345 kum lai in ah a suak namna uh hia? 1345 kum lai in ah mipil misiamte in ah na na kankan, na na kankan uh in ah Topa Jesu kitunna puan hi ding hi ci-a a muh uh khat Piantit gamah, RC-te i vankepna sung khatah hong mukhia uh in ah, tua hong muhkhiat uh tak ciangin ah tua puan tawh kisai in ah leitung pilna siamna a tuamtuam tawh kisai, kha thu Lai Siangtho tawh kisai a thei tampi takte in ah kan uh in, a kan uh tak ciangin ah 1385 kum in ah hih puan pen puan lamdang mahmah khat hi napi in tuma kum 700 lai khawngah piang hi ding ahih ciang, Topa Jesu tawh kizom kha lo mai ding hi ve aw ci-in ah hong tawlnga uh in ah tua thukanna hong khawl uh in ah thu um lo mi pawlkhat in thei uh ahih manin ah tua puan pen a beimang theih nang, a haltum theih nang zong uh in, a kikoihna munte, innte halsak uh in ah cih bangin a om tak ciangin ah tua puan pen a mangphial dinga kituat kim lai pen na kang, na kang deu bekin ah na kang tum het lo in ah a koihna munte va mu kik in ah 1875 kum tak ciangin ah hih puan tawh kisai hong dawk kik in ah koi lai-ah hong dawk leuleu hiam cih leh Tullin a kici khua khatah tua puan tawh kisai hong dawk in ah leitung pilna siamna, vantung lam thu tawh kisai a thei tampi tak, ni le kha aksi pianzia kan tampi takte in hong kan khawm uh in ah tua thu a kan nading un ah mihing mipil ngiat 33 Italy gamah va pai uh in ah tua Tullin khua biakinn sungah tua puan va en uh i teihpan lam tawh kisai, siavuan lam tawh kisai, thau tawh kisai a tuamtuamte in ah tua bangin a sinna hong neih uh tak ciang tua puan i a lamdan zia hong muhkhiat uh tak ciangin ah mi million 2 ah, million 2 ah mi khat bangin a pom kei le cih sim loh hih pen Topa Jesu kitunna puan hi ding hi ci-in ah, kipsakna khat nei uh in ah tua puan pen minthang mahmah in ah hih Italy gam i cih pen Rome hi in ah, hih i sanggam RC-te tawh a kizom mahmah khua khat hi a, hih puan zong tuate i khutnuai, Pope i khutnuai ah a kikem khat hi in ah, 2001 ciang tua puan pen a pua et theihna kipia in ah, 2002 pan tuni ciang pen etkhuan kipia nawn lo. Bang hang hiam cih leh, hih puan manpha pen khatpeuh in ah susia maw, paimang maw hi kha leh ci-in ah, kemcing uh hi ci-in ah kigen in ah, hih puan tawh kisai pen bang hangin ah hih zahtakin ah gen ka hiam cih leh, ei mawhnei mite hih banga a nungta tawntung Pasian i biak theih nadingin ah i Topa Jesu pen Calvary singkhuam tungah a guaktangin ah kikhai in ah, zumna thuakin, daihna thuakin, tua a kikhai ma-in ah Pilat thukhenna sungah deihtakin ah kisatin, liamma tampi tak thuakin ah, natna tampi tak thuakin ah, tuhun tak ciangin ah en um buang, um lo buang khat tawh i zuih mialmual hangin ah, eite mawhna pan hong tankhia ding pa in ah a nuntakna pia in ah, ama i itna khempeuh a tawp dongin hong pia in hong tan ahihnate tua munah kimu ahih manin ah, hih puan tawh kisai a kizoptohna gento ka hi hi. Hih puan tawh kisai pen Lai Siangtho sungah Mate sungah lungdamna Lai Siangthote ahi, Mate, Luka, Johan cihte sungah a vekin ah om gei-a, tuni-in ah a vekin sim leng hong cim leucin, kua khatte thugen danin ah, a pastor pan thu gengen in a mi teng khat khat a ciah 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 in ah, a thugen a man lian leh khat na om lai-in, a hopih leh khua za lo khat na hi, a cih dan a maw. Khawng na na bei kha leucin. In ah a tom thei thei ding a, Lai Siangtho mun pen khan gen dingin, a dang na na muh kik vua leh tua mun na na en leucin a kim tengah tua a dang teng i omna na na om ding mate. Tua khat in ah gen ni in ah, ken kong gen nop in ah, Johan sung ken sim ning in ah, Mate, Marku, Luka sungate pen no na na zon kiksak leucin cih gen nuam ing in. Mate 27, 59 le 60 kikal ah om in cin. Luka 23, 50 le 51na om in cin. Tua i sim ding pen Johan 19, 39na sim deuh se ni. Jesu kiangah a zana a hawh Nikodemus zong hong pai a, Jesu luang a siat loh nadingin a bawl mirah le alu paknamtui tawi 20 bang a gik hong pua hi, ci hi maw. In hih Nikodemus i cih pen pianthakna thu sungah a kigen den khat hi a, in Judah upa, Judah gam sungah tua hun lai-in ah Rome-te ukna sungah Judah upa a lian mahmah, Judah gam sung thuneite lakah 70 lakah khat a kihel hi in ah, amah ahi lo, Topa Jesu luang singlamteh tung pana a ngenkhia, dena i gengen puanza tawh a tuampa Joseph a cih zong tua 70te lakah khat a kihel mah hi cih tua pen Lai Siangtho sungah kimu thei. Tua pen Luka 23 sungah na na sim leucin tua om in cin. In tua bangin ah Lai Siangtho in ah tua bangah tua puanthu tawh kisai a na gen tohtoh, a na gen tohtoh pen hih leitung pilna siamna zongte na hong sit tohtoh uh tak ciangin ah tua puan i a lamdan zia 2010 kum in ah deihtak hong sit uh tak ciangin ah tua puanza tungah liamma limlim 700 om hi ci uh hi. Tua ciangin ah a lu a tunsukna, a lu a khuhsukna tua puanza kikhepna sungah liamma 50 om hi ci maw. Tua ciangin ah liamma a thuk mahmah mun thum a om in ah, tua mun thumte sungah nih pen a khut langkhat a vei le a tak ahi in ah, khat pen a pang panin ah hi ahih manin ah, hih pen Topa Jesu kitunna puan hi ngeingei ding hi ci-in ah kipsakna mu uh hi ci maw. Bang hangin ah hih puan pen hih zah in ah kikan hiam cih leh ci maw. Hih puan i a lamdanna pen man i kizaih ciangin ah man tungah man kizaih leng a pek in a kidawk ziau a ci maw. Ahi hang hih puan tunga lim pen a et uh tak ciangin ah man kizaihna dan a suak hang 3D dan in ah suak hi ci maw. In ah tua pen a suak pen hih a gamlapi panin ah en leng kimu thei lo hi ci ve. A puan panin ah pi 8 tan a sauna pan en leng kimu in ah, tua ciangin ah pi 8 a nai zaw in ah en leng zong kimu tuan lo hi ci ve. A gamla zaw en leng zong kimu tuan lo in ah pi 8na mun pan in ah kimu hi ci. Tua khit tak ciang tua puanza pen a sauna pi 14 sau a ci maw. Tua ciangin ah a nan pen a zaina pen pi 3 le a lang zai hi ci. A thu a kikankan tak ciangin ah hih puanza i a tun pen mihing hi a, tua mihing pen liamma nasia tak a tuak hi in ah, tua liamma a thuak pen bawlsiatna nasia tak a thuak hi ding a. Tua ahih manin ah hih pen Egypt hun lai, Rome hun lai a mi kitun pawlkhatte pen patti dan tawh deihtakin a kipat cih dan hi in ah, ahi hang hih pen Jews ngeina tawh a kitun, Jews ngeina tawh a kivui khat luang tunna khat hi ding hi ci-in tua hangin ah deihtakin kikan hi ci. Hih puanza pen leitung na manpha, na lui manpha tampi a kikanna sungah tamvei a ki-en penpen le tamvei a kisit penpen puanza hi ci. Bang hang hiam cih leh a dongte-in ah tua ahih leh hih puan pen kum 2000 bang pha ding hiam, kum 2000 bang puan kikoih thei hiam ci a dot uh tak ciangin ah hih puan pen kum 2000 bek hi lo, puanza pawlkhat pen kum 3000 bang a kikem thei zong om hi ci-in ah tua mun panin ah hong en to lai uh in ah hih teng tawh i kipsak ding hiam, Topa Jesu kitunna mah hi ding hiam ci-a a kipsak nading a zon to uh tak ciang a kisam pawlkhat om lai hi ci. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu luang a tun laitak un ah, hih a Lai Siangtho sungah, Johan sungah i simsuk tak ciang a kitunna puan i a pangah puan nan neu khat om lai hi cih khat ki-at hi ci Lai Siangtho sungah. Tua pen koi ah kimu thei hiam cih leh nungzui Peter le Johan in ah Mary te in ah Topa Jesu thawhna thu a theih uh tak ciang nungzuite hilh in ah Johan le Peter han a tai uh a ci. Johan lutsuk in ah mu hi ci ve. Topa Jesu kitunna puanza le a lunsiakna puanza a tuam a kikhen mu hi ci. Tua khit tak ciangin ah tua puanza tungah sibangte pen a sit uh tak ciangin ah, tua si pen si mawkmawk na hi lo in ah mihing si mah hi a ci maw. Tua si pen bangzah ta in sit uh hiam cih leh mihing si ahih leh bang si hi ding hiam ci-in ah kan uh tak ciang mihing i pumpi tungah sisan pen AC, OC, ABC cih bangin ah om in ah tuate sungah ABC hi in ah ABC pen mi 10000 ah khat cih bang bek a om hi a, a vang mahmah ahih manin ah hih hun lai-a mite in ah hih ABC neite pen Pasian mi zat namte, Pasian zat theih namte hi limlim ding hi, siampi namte hi limlim ding hi ci-in ah gen uh hi ci. Tua ciangin ah tua a lim hong et toto uh ta, puanza hong et toto uh tak ciangin ah bang mu to lai uh hiam cih leh tua a lulam deihtak a hong sit uh tak ciangin ah tua a puanza tawh a kitun mipa pen a samsau hi ci ve. A samsau in ah a khamul kitan hi cih mukhia uh hi ci sese mate. In tua pen Lai Siangtho sungah na na om ahi ve. Isaiah a lian 50, a neu 5 le 6 sungah mite in ah hong vua gawp in ah, hong man gawp in ah Topa thu ka manna tawh ka thuk kei hi cih om ahi ve maw. Tua khit tak ciangin ah ka khamul panin ah hong dok uh in ah ka thuk kei hi cihna lai tua Isaiah sungah ki-at a, tua in ah nasiatakin kipsak hi ci-in ah gen uh hi. Tua bangin ah tuni in ah i gen nop taktak in ah bang gen nuam i hiam cih leh eite i nuntak sungah Pasian mai i zonna sungah a nuntakna hong pia Pasian in ah tua zah a thuak napi in En tua zah zong i thuak het loh pen thuak haksa mahmah lai i hih tak ciangin ah, i Topa i thuakna i et tak ciangin ah eite thuaknate pen cih tham lo ahih manin ah, Topa mai i zon ding pen lungkiat huai het lo leh, Topa pen a uptak ahihna, ei bek ahi lo, mipil misiam tampite, thu um lo tampite in zong a up theih nadingin ah tua bangin ah Topa thu na kan venven ahih leh, ei thu um mi hi ing a kici tapidawte in ah Topa thu a kimtaka a na ki-atna, Pasian kammal ahi Lai Siangtho bu sungah kimtaka a na ki-atte mi in a buaipih ahih leh ei thu um mite in hih pen nuntakpih a, Topa mai i zon ding pen, bangci dia, lungkiat huai het lo leh lunghian huai het lo hi cih pen i phawk gige ding tuni in ah tha a kipia nuam gige hi hang. In ah mihingte pen i nuntakna sungah khat veivei, mi ama i dinmun tawh ki-en in ah kikhensat thei mahmah a, ci maw? Ama i nuntakna sungah pilna bangtan nei a, buaih degree bangtan nei a, ahi zongin ah tua tawh kikalsuan mahmah in ah, ahi zongin ah, ci maw? Pasian i muhna sungah tua tawh nungta lo zaw in ah, ama i leitung pilna siamnate hi lo in ah, ama i lungsim sungah, a lungsim tawngah kei bangzah in ung it hiam, kei bangzah in muang hiam, kei tungah a kinga mah hiam cih tua pen Topa i et hi zaw hi cih mate. Tua pen i etna, mihingte i etna le Pasian i ngetna lampang pen kibang het lo cih pen Lai Siangtho sungah kimu thei. In, dena i Lai Siangtho simnate sungah a ki-at totote mah bangin ah Topa hihna le Topa i hong pianna pen, Topa zong ei teng tat nadingin ah kitun bikbek in ah han sungah kisial hi napi in, tua a kitunna teng kiphelkhia, kipelkhia in ah Pasian i a piak vantung kha puansilh tak ciangin Pasian kiangah a ciahtoh kik theih mah bangin ah eite zong i taksa i ngaihsutna puante Pasian tawh kigamlasak thei ding ahi kitunna puan i lungsim i pumpite i suahkhiat theih tak ciangin ah, a taktak a sungtawnga om ahi a puatham teng kihokkhiat tak ciang a sungtawnga om tawh Topa mai a zong dingte i hihna tuni in ah tua tawh tha a kipia nuam hi hang. In ah Lai Siangtho khat nih khawng sim lai ni in ah, i sim lai ding Lai Siangtho pen tua Jude sung a tawpna maw, a tawpna lam simto leuleu ni in ah, Jude 24 le 25 sim ni in ah, tua sungah bang ci hiam cih leh, ama minthanna mai-ah paubanna om het loin lungdam takin a hong paipih theih nadingin note na pukkhak nading uh panun a hong kem khat bek ahi. Eite a hong hon Pasian in tuma, tu laitak le a tawntungin minthanna, vangliatna, ukzawhna le aana nei tawntung ta hen. In ah, bang hang tua hong sim ka hiam cih leh, hih bangin ah i Topa in ah a tomtaka i gen hi in ah, a saupi takin ah hih thu tawh kisai a en nuamten ci ni maw? Kei i etna YouTube ci ni maw? YouTube sungah bangci in ah kizong thei hiam cih leh, The Shroud of Turin, Italy ci in ah na na mek le uh cin, hih a thu tawh kisai amau i research khempeuh tua sungah ki-at in ah, in kei bang a Manglai khawng a siam kei hi leng bel tua sang zong a tamzaw maw, ka gen theih ding om ding mah tawh, ka theih sunsun tawh ka na khiat gawpgawp leh pawlkhat tangthu sunga omte tawh ka na kaihkhop kawma kong gen hi in cin. A thangah huai het loh a bat hangin ah ken ka thangah mahmahna khatah bang om hiam cih leh, nungzui 12 ten zong nungzui in ah Topa Jesu mahmah tawh kithuah in ang pai uh a, kum 3 val Topa hihnate, Topa khutmate mu in ang pai uh a, ahi hang um taktak zo lo uh hi cih pen Lai Siangtho sungah kimu mawk ahi ve. In bang hang hiam cih leh hih Topa Jesu i hong sihna thu, hih puanza thu tawh a kizom ah bang om hiam cih leh Johan a lian 20na sungah bang om hiam cih leh Johan a lian 20 a neu 5 le 6, tuate ah sim lehang Peter le Johan han sungah pai uh in ah, tua bangin ah puanza, Topa Jesu a kitunna puanza a hawm a om, kiphelsa a om a muh uh tak ciangin Topa Jesu a um uh hi, ci mawk ahi ve maw. Tua ahih tak cianga tua nungzuite in zong a zuihzuih lai-a um lo hi napi in tua puanza kiphelkhia a muh uh tak ciangin um ahih leh, ei zong tuni in ah Topa in ah tua han a a kitun puanzate tu laitak nang tungah zong kitun lai hi, na na phelkhia lecin tua ciang kei nong upna kimu thei ding hi, mate, hong ci ding hi cih pen tuni in ah, hih lai-a om Zomi Agape Christian pawlpi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah tuni in ah, ka hih theih sunsun le kei i ngaihsutna, bangci dia i cim man ma maw, i lusuk ma deuh ciang, mate, a lusuk man kha i om phial le zong themkhat i phawk kik theih nading in ah tua teng gen hi ning in ah, i genna a hoih sunsun a om a ahih leh, Topa in ah mimal kim a dingin ah, mailam hun ah i phawk khak hunhun in, nuntakna le ama sungah thangahna piangsak dingin ah thupha hong piaksak hen cih tua teng tawh ka hun a khak hi ning e leh, Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw le. Khat vei hun kipan kik lai lai dia guai. Ding ngeingai lai lai ni le maw, tawpna la sa khawm ni le. Lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawlbang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buak hi. Pak bang ngetlawm ding nong nosuahsak zel hi. Siavuante damsak zawh lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zawh lo natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong geelsak. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Thu ngen suk pan ni leh. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa, nangman kong thumnate nong dawng a, nangmah kong biakpiakna, nangmah kong phatnate uh ka kipat a kipan Topa aw, a laizang a tawp tua tan ciang nong gualzawhpih manin ka nuam uh hi. Tua kigen thu ka zakte khempeuh, nangmah pahtawina la kisate khempeuh mimal kim a dingin nang tawh kinai semsemna, pumpi taksa kha cidamna le mailamah ka nuntak laiteng uh Topa, nang a dingin ah ka nuntak theih semsem nadingin ah lam hong lak thu manphate nong suahsak ding le mai nipi ciangin ka vekpi mah khat zong peilem loin nangmah hong phatkim thei ciat ding man thupha nong piak dingte utin nong piak thuphate ah lungdamna thu ko in Topa Jesu min suang